ТӀаьххьарчу дийнахь буса пхи стаг велла коронавирусах Къилбаседа Кавказехь. Кхин а 339 цомгуш хилла. Уьнан дуьхьало ечу Оьрсийчоьнан оперативан штабан хаамца, Дагестанехь кхелхина ши стаг, цхьацца Ставрополь-махкахь, Кхарачой-Чергазийчохь, Краснодар-махкахь. Коронавирусах юьхьанца дуьйна велла Къилбаседа Кавказехь 866 стаг. Дийнахь буса уггаре дукха цомгуш хилларш бу Ставрополь-махкахь, 75. Лахаро ду терахьаш ГӀалгӀайчохь а, Адыгейхь а, 16 цигахь а, шолгӀачу махкахь а. Нохчийчохь официало бахарехь цомгуш хилла дийнахь буса 10 стаг. Пандеми яьржичхьана Нохчийчохь ункхеттарг ву 1842 стаг. Ерриг Оьрсийчохь 750 эзар ца кхоччуш. ДАИШхой бен Ӏорабаьккхина ша Ростов-махкахь террорхой кечлуш бара полисхошна тӀелата а, медицинан, дешаран хьукматаш лелхийта а, хаам баржийна РИА Новости агенталлехула Оьрсийчоьнан къайлахчу сервисо ФСБ-но. ГӀера лаьтташ хилла Оьрсийчоьнан, Юккъерчу Азин ялх вахархочух боху хаамехь. Ша лоцучу муьрехь Ростов-мехкан Азов кӀоштахь бена хьалханчас маса топ етта йолийна ФСБ белхахошна тӀе. ТӀаккха ша-шен вийна куьйган коьчал а эккхийтина, билгалдоккху агенталло. Цул тӀаьхьа талламаш беш, Ростов-гӀалахь лаьцна террорхойн гӀеранера кхин а пхи декъашхо боху ФСБ-но. ХӀусамех хьовш карийна эккха кечйина коьчал, маса топ, патармаш, иштта наркотикаш, хаам бо ФСБ-но. Буьрий тӀехь наркотикаш шайца йолу молханаш даьхна 36 шо долчу вахархочуьнгара. Мехкан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллерчу пресс-векалто бинчу хаамца, низам а дохош, герзаш лелорна хьалхо таӀзар текхна стаг ву лаьцнарг. Талламо дийцарехь, Буьрий тӀерачу центрехь гӀаларчу цхьана яхархочуьнга лирика а, трамадол а дӀалуш лаьцна иза. Лоьрийн рецепт йоцуш ца духку и молханаш. Полицин урхаллера белхахо лецира хьалхо Буьрий тӀехь, наркотикаш ехара цуьнгара, балхара вохийра иза. ХӀокху шеран хьалхарчу беа беттан чохь Къилбаседа ХӀирийчохь полицино Ӏорадаьккхина 500 герга зулам. И терахь ду стохка хӀокху хенахь хиллачул 70 сов оьккхуш.